Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wir schauen wieder ein neues Video. Das Mal schauen wir ein Meme-Video und ich versuche natürlich auch wieder nicht zu lachen, keine Reaktion auf das Video zu zeigen. Und das Video wäre auch wieder unten in der Videobeschreibung verlinkt, falls ihr das Video auch anschauen. Das Video geht nur etwa 7 Minuten, also wird es relativ ein kurzes Video und da wäre schon alles gewesen. Wir legen gerade los und ja, los geht's. You sober now? No, yeah, I'm never, but Fuck, nein, scheiße, ey. Also mit. Oder einfach da von Skyrim, nein. Oh, also ich habe das Video noch nie gesehen und ich habe mit dem nicht gerechnet. Ich habe mit dem wirklich nicht gerechnet. Oh fuck, nein. Okay, wir machen weiter. Los geht's. Guys, I'm hearing something in my shower. I think I heard somebody break in. 完全に打って。 Was für ein Video, ey? Das ist verdammt schlimm. Ich glaube, schon etwa drei, vier Mal habe ich jetzt müssen irgendwie so komisch schauen, schnell. Hey, unglaublich. Und vor allem, was ist das für ein Finger? Bitte. So macht er einen huere langen Finger. Unglaublich. Mann! Mach es, Jung. Noch einmal. Until you find it there. Fight to the death. Who? Who up in there? Who up in there? What the? Ooh! Nigga, stop it, yo! Taking that shit! Leave me the fuck alone, boy! Hey, where the toilet paper at? Leave me the fuck alone, boy! Toto! Toto, you come back! Dorothy? Toto, you hear me? Dorothy, I knew you help all afternoon. Bro, you good, bro? Whoa. You good, my guy? He wants sit down like a normal person. Am I a normal person, Miss Bryant? No! I'm black. What he's dying now, he's feeling the belly. I'm the real rough one. Wow! I have it. Don't move the boat. Oh my God. Don't move the boat. Hey, bro, you hot? Why we going so fucking fast, nigga? Yeah, whoa! Hey, Scheiße, was soll da, Mann? Oh. She say she wanna dance, but she don't know how to. Nice hot rod. Tyson, c'est un monstre au volant. C'est pas des conneries, regardez, il tourne. Was für ein Glück. Is this what you Dose want? auch kommt rein. Come on, strike me down, Zeus. You don't have the balls. That's fucking funny. What the fuck? Oh, Scheiße. Oh mein Gott. Oh, shit. Ah, okay, also das nächste Video, das jetzt da kommt mit dem Zwerg, das kenne ich schon. Since pilots couldn't see out of the plane because of angled landing, engineers put together a solution. The Concorde featured a droop snoot. Droop snoot? Yeah, the snoot would droop. The snoot drooped. Das war das Video schon gewesen. Ich musste ein paar Mal sicher lachen in diesem Video. Es ist nicht so ein einfaches Video gewesen, oder ja, dass man nicht gelacht hätte oder sonst irgendwie eine Reaktion darauf gezeigt hätte. Aber sehr geiles Video. Wie gesagt, das Video da unten ist in der Videobeschreibung verlinkt, könnt ihr es genau anschauen noch. Und ja, das wär's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich über einen Like freuen und natürlich auch über ein Abo, wenn ihr Lust habt. Und sonst sehen wir uns einfach im nächsten Video wieder. Wir sehen uns, macht's gut und ciao!